مرحبا بكم. ما جوف هستشري ليكتور كومبريهنسيون. L'objectif, c'est de lire un texte à caractère narratif. Avant de lire, قبل القراءة, j'observe et je découvre. ألاحظ وأكتشف. لاحظت الصورة والعنوان كما العادة. Observe bien la photo et le titre. Donc, غادي نلاحظ هاد الصورة والعنوان. Qui est cette jeune femme? Donc, qui est cette jeune femme? إذا لاحظت الصورة والعنوان. وغنشوفو شكون هاد السيدة هادي. دونك سي كي سي سارة سي جون فام اي سارة بلالي. دونك سي جون فام اي سارة بلالي. او سو تخوف تال دوزيام كيسيون. او سو تخوف تال. دونك il se trouve dans un bureau. Elle se trouve dans un bureau. De quoi peut parler ce texte? Alors, je regarderai le nom. Donc, le texte peut être ou bien peut parler de ces personnes. Donc, regarderai le juge Chirsiyat Hadou. Ou bien d'une histoire entre ces deux personnes. Ou là, la chie, Hikaya, ou Kissa, le juge Chirsiyat Hadou, et Faradiyat. D'abord, je regarderai le nom. Sarah Bilali. Chercheuse marocaine. Et Sarah Bilali, Bahita Maghribia. À l'âge de 28 ans, Sarah Bilali est l'une des premières chercheuses au monde à avoir pris un cliché au microscope du coronavirus. في عمر 28 سنة سارة بلالي كانت من بين الباحثات الأوليات في العالم اللي غتاخد وتلتقط صورة باستعمال المجهر ديال فيروس كورونا المستجد. كومون اون ايتي لاغيفي لا؟ كيفاش وصلت لهادشي؟ كيفاش وصلت لهادشي؟ دونك اليني ا كازابلانكا est allé à l'école comme tous les enfants de son âge. Zed Medina Darbeda, Mchat Ndrasa, Bhalha Bhal Telamid Likanouf la Mardira. Yani Bhalha Bhal Telamid Likanouf la Mardira. Quand il a obtenu son baccalauréat scientifique, il est fâché à la baccalauréat et l'Ilmiya. ديالها اوبسيون فيزيك شيمي تخصص الفيزياء والكيمياء اي سي انسكريت على فاكولتي دي سيونس دو بلنسيك ا كازابلانكا يعني تسجلات في كليات العلوم بلنسيك بالدار البيضاء بوي اي لا رجوان لي اي اش يو يعني من بعد التحقات معهد المستشفيات الجامعية يعني اش يو هو انستيتوتي دي زوبيتو يونيفرسيتير معهد المستشفيات الجامعية في دو مارسيل ديال مارسيليا ماشي ديال المغرب ديال مارسيليا التحقات معهد المستشفيات الجامعية في مارسيل بفرنسا اون فرانس dans le cadre d'un stage pour son master. Yani fi itar stage ديال الماستر ديال الماجستير. Yani fi itar stage ديال واحد الماجستير كدوزو في فرنسا. Pendant son stage, يعني خلال هذا stage, le professeur Didier Raoult a remarqué son travail sérieux et lui a proposé de rester au sein de son institut pour faire une thèse qui durera 4 ans. خلال هذا الستاج الدكتور راوند لاحظ الجدية يعني الجدية في العمل ديال سارة بلالي ثم اقترح عليها باش تبقى في المعهد باش دير اطروحة ديالها اللي غادي تدوم 4 سنوات غادوم 4 سنوات durera 4 ans. Elle s'est tout de suite sentie à l'aise.
ديك الساعة يعني شعرات بواحد الاطمئنان والراحة، الاطمئنان والراحة principalement grâce au professeur Raoult qui n'accorde aucune importance aux différences entre ses collaborateurs puisque le plus important pour lui c'est le travail. ديك الساعة شعرت بالاطمئنان والراحة خاصة بسبب الأستاذ يعني راوت اللي ما كيفرقش بين المتعاونين معاه، لأن المهم بالنسبة له هو العمل، يعني ما كيهموش لا العرق ولا الانتماء السياسي ولا اللون، الأهم بالنسبة له هو العمل. Au laboratoire Yani, au laboratoire, ils sont de toutes nationalités. Yani, mais au-delà de ce détail, ils ont le sentiment d'être une famille. يعني في هذا المختبر هناك مجموعة من جنسيات العالم رغم الاختلاف في الأوطان، لكن كيشعروا بأنهم عائلة واحدة، كيشعروا بأنهم عائلة واحدة. سارة بلالي est fière de faire partie de l'équipe d'un grand professeur chercheur. يعني سارة بلالي فخورة باش تكون جزء من فريق ديال هذا الأستاذ الكبير والباحث، يعني هذا الأستاذ الكبير والباحث. Il a beaucoup aimé la recherche dans le domaine de la microbiologie grâce à ce savon. يعني قلنا ان سارة بلالي فخوره باش تكون جزء من فريق هذا الاستاذ الكبير والباحث، وكانت كتبغي بزاف البحث في مجال البيولوجيا المجهريه بفضل هذا العالم، يعني بفضل هذا يعني البروفيسور. Pour le moment, elle apprend le maximum possible auprès du professeur Raoult. حاليا كتعلم اكبر ما يمكن من هذا الاستاذ راوت. Elle est encore jeune et n'a pas assez d'expérience. يعني مازالت سارة شابة ما عندهاش تجربة كبيرة. Mais elle compte rentrer au Maroc et former sa propre équipe dans ce pays. ولكن كتوجد باش تدخل المغرب وتكون فريق ديالها في البلد نتاعها، يعني بغات تكون الفريق ديالها في البلد نتاعها. Mais elle compte rentrer au Maroc et former sa propre équipe dans son pays. Donc, pendant la lecture, je lis et je comprends. Donc, qui est Sara Bilali et quel âge a-t-elle? Man hiya Sara Bilali wa kam umruha? Donc, Sara Bilali est une chercheuse. Elle a 28 ans. Sara Bilali est une chercheuse. Il y a 28 ans. En quoi consiste le travail de Sara Bilali? Donc, اش من مجال كتخدم سارة بلالي؟ اش من مجال كتخدم؟ Donc, son travail consiste en chercheur, en dit chercheur, en microbiologie. يعني العمل ديالها كيهتم في البحث في ميدان علوم الحياة المجهرية ميكروبيولوجي، ميدان علوم الحياة المجهرية. كيل اكسيون غوماركابل اتيل فات؟ يعني كيل اكسيون، ما هو الفعل الملحوظ الذي قامت به سارة بلالي؟ شنو هو الفعل الملحوظ الذي قامت به؟ دونك لاكسيون غوماركابل اي Donc l'action remarquable est qu'elle a été l'une des premières chercheuses au monde à avoir pris un cliché au microscope du coronavirus.
يعني قلنا ان من بين الباحثات الاوليات في العالم اللي غتاخذ التقط صور باستعمال المجهر ديال كورونا فيروس، يعني هاد يعني هاد المرض ديال الكورونا فيروس المستجد هو اللي خلاها يعني تشتهر، يعني هي اللي خلاها تشهر في يعني في هاد الميدان. كومون كاتريام كيسيون، كومون ابيلتون لي دو فراز اكريت اون ايتاليك سو لو تيتر؟ اش كنسميو هادوك جوج الجمل اللي مكتوبين بخط مائل تحت العنوان؟ وانتو لا بون ريبونس، واش ان تيتر، واش عنوان، ان شابو ديك القبعة ديال النص، او بيان ان سو تيتر، ولا دوك العناوين الصغيرة المصغرة؟ بيان سور سي ان شابو، ان شابو. On passe. Cinquième question. Dans quel domaine Sarah fait-elle ses recherches? Yani, Ashmin Majel, dat Sarah le bohut diana. Donc, Sarah Bilali a fait ses recherches dans le domaine de la microbiologie. Dat le bohut diana, Majel, fait Majel de microbiologie. Yani, ulum, l'hayat le mijharia. Au côté de qui la chercheuse apprend-elle le mieux? Au côté de qui la chercheuse apprend-elle le mieux? يعني بجانب بمساعدة من كانت سارة بلالي كانت تبحث وتتعلم أكثر. بمساعدة البروفيسور ديدييه راولت. Donc la chercheuse apprend mieux aux côtés de son professeur Raoult. Et toi, auprès de qui apprends-tu le mieux? Ou Donc, nous avons fait la موعدنا في الحصة المقبلة.